Yara kita subong sa Angelicum. Muna subong ang hampang nga championship between the DPWH and our very own Pian, Iloilo chapter. Bali apan si subong ang Pian, 2 ka puntos, 53-56. Karon ang bulas sang DPWH na inug-agawon sang Pian nga si Dodong Balasabas. Tira siya, wala. Rebound sang mataas. Game pasa kay Melvin. Melvin on the move. And counted. Ay, offensive. Foul, offensive. Offensive, sinunoy, offensive. Bola sang DPWH.